y vete. Vale, vete. No, como te agarre, que no lo echo para atrás. Un poquito. Vale. Deja para allá. Vale, tranquilo que te tengo que agarrar. Dale un poco más. Sí, sí, sí. Vale, gira para allá entonces entero. Vale. Vale. Eso es, ya tienes encarado. Vale. Dale. Déjale caer un poco. Ahora, dale un poquito.